Wena Joyce, am lasekhaya unenhliziyo embi. Unomrhobholo Joyce. Ndenze ntoni ngoku? Itheni ungangixelelanga uba wena uyimanager ufaka abantu emsebenzini? Uthe kum uyavolontiya. Kuyafana Sis Maria yazi. Unayo i-CV? Uyayazi yona i-CV? Ingxaki yakho Joyce uba uforward sha. Nansi i-CV yam. Sis Maria unayo matric? Ndizawuyenza. Uzawuyenza nini? Ngoku ndizawuyenza ngoku. Mamela apha ke mntasekhaya baxela uba mna ndizawuqala ngelifu ne. Hayi ke mntasekhaya, andiyazi ke lo uyithethayo. Andiyazi tu. Uzenzela ifavor shem Joyce ne. Ba usawufuna lo msebenzi wakho. Sharp ne.